Oi, nangbu ningsinglaga aigi awaba oire. Ware khangna khangna nangbu kaujabadi ngamjade. Nangbu aina thamoi sengna nungsibase nangna kaimtu oina khanbide. Aina nangbu sengna nungsibase nangna kaimtu oina khanbidana ko nangna aingona nungsiba sarma mayamdo loina minambu oibase nangna ngasi takledo. Adubu ngasi aina wari sumaina ko nang wadabu oyuko. Nangi wakhanda aina ahing nungthin tumpham chafam khangdana matam chuppada nangbu ta sondana nangi mamon nokpa mieng la engduna ai thamoibu aduki matik nungsi faholli. Adubu ngasi nangna torombu thodo ase ai thamoi sini yamna pende. Adubu nang matam chuppada nang nungain leibo oyuko. Ai ngasi wari base nang wadabu oyu. Ai nasi thamoina nang nungsiri base nang atopo nubaga nang nungain leibado oyuko. Ai nangi wakhan khalroga ai awabo jepsi oige. Adubu nang simadi kaunuko nangna ato nupa kaim tawrabasu ko nupa di nupi chamagi mapuni nang simadi kaunuko ai nangmu nungsibadi ko taibang pansida nupi punnamakdagi aina nangmu thawai ta nungsikibni. Dubu ai nungsibabu nangna minamba saramase ai yam nungaite. Nang aibu matam chuppada kaubo oyuko.